Hello friends, ang haino hai nokno lamsogo ani channel o Shillong Tir Formula Kokborok Today Target ni channel ni bwkhaktwi. Miyani salo nokno 29 10 October 2024 ni salo nokno 4, 6, 8, 9, 1 o house ni bisingo game play wngnani chance kwbang samani, 99% no ang guarantee rwo samani. Hwnkhe 4 house o norok game play wngma nugwi mankha 49. Epharo phaio. Hwnkhe success wngkha friends o. Norok success nugwi mankha friends o 49 o. Epharo phaio. Friends o tini ang nokno house ni bwkhak thanai. And ending. 49 bai 1, 2, 3, 4, 5 formula swkang nailaigana 3, 0, 2, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 4, 4, 5, 6, 8, 8, 1, 4, 6, moto 6 friends o. 0, 5, 5 ni cutting 0. Friends norok nugwi mankha oro 5, oro 0, oro 5, oro 0. Mo formula miyani salo 7 no cutting khaiwi 2 ending, SR o kogo 02. Mo formula tini salo phainani chance kwbang. 5 0. Hwnkhe nokno ang house ni bwkhak thanai. Only house and ending line kainai. House o phano norok successful man mano. SR phano, sorry, SR ya, FR ni bagwi rinai. 30 10 October 2024. House line wngwi mano friends o, 1, 6, 8, 9. Ang only chaita nokno tini khaikha provide 1, 6, 8, 9. Hwnkhe chaita norok, chaita norok normal pela khaidi. Hitor hinwi pela tongmo normal o se pela khaidi sao nokno. Oh, sorry, normal ya. Nokno ang sanai. 1, 6, 8, 9. Mo house line se friends o. Hwnkhe ending line hwnkhe 0 by 5. Mo ending o ready friends o. Hwnkhe baksa goti thangna muchungna rok hwnkhe ba, 0 5 no, mo house chaita nawi norok ending thepwi thangdi. 10, 15, 60, hwnkhe 65, 80, 85, 90, 95, abo hai khe thwngdi goti thangna muchung jara goti thangna rokno sao ang. Jara goti thangna rok goti thepwi thangmano tini salo. Hwnkhe goti o jodi risk wngjak hwnkhe ending khe ending simi phano thwngdi, duita ending thwngdi, 0 by 5 ending. Hwnkhe jara house thangnai muchungnai rok khai house simi thwngdi, 1, 6, 8, 9. Hwnkhe nokno only chaita rikha tini salo. 1, 6, 8, 9 oro bisingo game play wngnani chance kwbang. Friends o 1, 6, 8, 9, 99% ang guarantee rwo. Haiphano norok chajak game play khaidi. Hwnkhe ang duita oro chaita house ni bisingo nokno ang duita house rinai. Abo khe hit o play khaina bagwi. 9 by 1. Mo hit o play khaimano 9 house by 1 house. Friends o norok mo hit o play khaidi 9 house by 1 house. Hwnkhe goti koyekta rinai ang nokno. Ending hwnkhe 05. Nono ta goti thangnai rokni bagwi sao 49. Friends, norok goti thepai thangmano tini salo 0549. Mo khe ending line do, hwnkhe house o khe naidi friends, 1 6 8 9. Hwnkhe norok mo house line nadi, 1 house, 6 house, 8 house, 9 house. Hwnkhe 1 house, 6 house, 8 house, 9 house, hwnkhe mo ending o hwnkhe 0549. Abo hai khe ending thepai thangdi. Hwnkhe no oro char hwnkhe char 16 ta goti phainai. 16 ta goti phainai mo house on 1 6 8 9 house narwkha hwnkhe yang ending line o khe 0549. Abo hai khe narwkha hwnkhe 16 ta goti phaio friends, ang no goti nono siriliya. Just hit on pelai khaina bagwi simi ang goti rinai. No 16 ta goti thwngdi. Hwnkhe jara house thwngnai hwnkhe house thwngdi. Hwnkhe jara ending thwngnai khe ending thwngdi friends, tini salo. Hwnkhe house bai ending to rijak no rijak. Hwnkhe friends, joto jala ang important jemon goti hwnkhe tini salo goti, goti hwnkhe tini salo 9 5, 90 95, hwnkhe 64, hwnkhe 14 19, moto tongo tongo, norok 16 ta goti thwngkhe to oro bising manjaknai. Ebo nono hit o hwnkhe ang nono ang goti hwnkhe 90 95, only duita nono friends, mo khe hit o pelai khaimano. Hwnkhe 16 ta goti hwnkhe to norok abo 16 ta goti thwngdi. Hwnkhe jara goti thwngnai rokni bagwi sao, hwnkhe jara house thwngnai rokni bagwi khe 1 1 6 8 9. Oro bising pelengnai game tini salo. Asa khaio, pelengnai hwnwi ang asa khaio, friends, norok bo successful manai. Hwnkhe joto je hit o hwnkhe 9 by 1 o hit o pela khaidi, 6 by 8 hwnkhe normal pela khaidi. Ending line o hwnkhe 0 by 5 4 9, mo ending line o thangdi. Oro joto ni slai target hwnkhe ending hwnkhe ani je wngjak hwnkhe ending hwnkhe 0, 0 ending wngjago friends, 0 ending. Hit o pela khaimano tini salo. Hit o pela khaidi, norok jotono payment successful wngnai asa khaio, result out wngkha khe. Friends, norok nugwi mankha na ani video under o. Jara house tongnai khe house thangdi, 1 6 8 9. Hwnkhe jara ending thangna muchungnai rokni bagwi khe 0 5, hwnkhe 4 9 ending line. Hwnkhe jara goti thangna muchungnai rokni khe house bai ending goti thepakha khe 16 ta goti phaio. Hwnkhe jara ending, jara o single thangna muchungnai rok khe 0 ending simi thangdi. Hwnkhe jara house thangna muchungnai rok khe duita rok thangna muchungjak hwnkhe 1 ba 9 no hit o pela khaimano. Normal o khe nukno ang 1 6 8 9 rio house line hai phano. Aro bising game pelengnai asa khaio, hwnkhe 0 ending, 5 ending, 4 ending, 9 ending. Abo goti thepai thangmano friends, hwnkhe ending jar jar bujiwi thanglai sidi tini salo. Hai tini salo game pelengna asa khaio. Hwnkhe friends, tini joto aswkno norok bahai wngjak khe norok ano 3ta PM ni bisingo tini ano norok comment khaidi. Comments khaidi friends. Norok to norokni doubt tamo tong. Norok ba house kwbang kha, tini ending kwbang kha, ba bo bahai khe thangnani. Norok just anthai norok tini salo norok idea nai mano. 99% no ang guarantee ta rio. 1 house, 6 house, 8 house, 9 house ni bising game pelengnai. Hwnkhe ending o norok nahar thangmano norok 0 5 4 9. Hwnkhe friends, norokno ang tini salo norokni bagwi ang game belai wngnai hinwi ang asa khaio. Nongno ang successful no khlainai tini salo haino hai. Friends, norok ani video nugwi tongo. Ending line hwnkhe ta 05. Mono bisi hit belai khaidi, 05 no ending line no. 4 by 9 hwnkhe normal o belai khaidi ending line. Friends, goti to nongno ang mono rwo 90 by 95. Friends, jotono tini FR ni bagwi, SR ni bagwi ya, jotono house phano wngthu, ending phano wngthu, goti phano wngthu, abo jotono tini FR ni bagwino kunu SR o game play khai nangya, FR o simi game play khaidi. House phano, ending phano, goti phano, FR o simi only game play khaidi friends. Hwnkhe channel no kwtal khe nugwi tongo hwnkhe ani video kwtal nugwi tongo subscribe khaidi friends. Subscribe khaidi friends. Jora jora o share bo khairidi. Friends, no ano doubt tongkha hwnkhe tini salo doubt tongkhai, doubt kunu mungsa nong thani problem ba doubt tongkha hwnkhe 3ta PM ni bisingo ano comments khaidi friends. Amo je mansa nong bagwi ang jora mankhai tini ang sawano. Friends, tini joto aswkno friends, haino hai nono lamsogo next day no malainai. Hambai jotono no, jotono success wngnani wngthu ani subscriber rok. Jotono mana wngthu tini salo haino hai friends no tini successful wngnai hwnwi asa khaio. Tobe not sure tamo hwnle game ni system no abo hai wng thango friends. Haiphano asa khaio nangnai tini salo 99% no ang motamuti chance rwo. No chajak tongkha game play khaimano ani video ni target ni under ni bisingtwi target naiwi. Norok chajak khe game play khaidi friends, tini joto aswkno hambai, next dino malainai friends, haino hai jotono hambai.